Газы ифтонггӕрзтӕй раст куыд пайда кӕнын хъӕуы? Ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады кусджытӕ сарӕзтой радон рейд. Йӕ сӕйраг нысан у горӕты цӕрджыты фыдбылызӕй бахизын. Специалисттӕ ӕмбарын кодтой адӕмӕн, цӕмӕй ӕдасдзинады техникӕмӕ куыдфӕндыйӕ цӕстӕй ма кӕсой. Статистикӕмӕ гӕсгӕ афӕдзмӕ зынгсирвӕзтытӕ ӕмӕ фыдбылызтӕ арӕхдӕр хъармгӕнӕн рӕстӕджы рцӕуынц. Уымӕн йӕ аххосаг у, адӕм газы гӕрзтӕй ӕмӕ пецтӕй раст кӕй нӕ пайда кӕнынц, уый. Ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады кусджытӕ уӕлдай цӕст ӕрдардтой бирӕсывӕллонджын бинонтӕм, хистӕр кары ӕмӕ иунӕгӕй чи цӕры, уыцы адӕммӕ. Ахӕм рейдтӕ Дзӕуджыхъӕуы арӕзт цӕуынц ӕрвылбон. Ӕмбарын кӕнӕм, цӕмӕй куыд хъӕуы архайын газимӕ, цӕмӕй сыл мацы бӕллӕх ӕрцӕуа, уый. Алы бон дӕр кусӕм хӕдзӕрттыл обходтӕ кӕнӕм, цӕмӕй утечкӕтӕ сбӕрӕг кӕнӕм ӕмӕ сӕ устранять кӕнӕм.